Mejuah-juah man banta kerina, kami bas Yayasan Kesehatan Moderamen, jenda ngataken bujur man bandu ras selamat datang man bandu, dokter kami, Kepala Dinas Kesehatan Kabupaten Karo, Dokter Irna Urmilala, M.Kes. Jadi bas paksa enda ate kami maka kerina warga GBKP, termasuk khususna GBKP ras kerina masyarakatta, ate kami mengerti min tentang uga kita menghadapi COVID-19 si hadapi kita bas paksa enda, si enggo jadi pandemi istilahna, perban enggo mendunia. Janah ate kami mindo maka berekenndu keterangan-keterangan man kerina kami masyarakat GBKP khususna, bage pe umumna man kerina rakyatta, gelah min ngeteh uga ia harus banci menjaga kebersihan guna banci mengatasi gelah ola terinfeksi ia bas COVID-19 enda. Silakan. Bujur, mejuah-juah man banta kerina masyarakat Karo, terkhususna warga GBKP. Jadi memang situhuna adi siidah, si paling penting untuk mencegah COVID enda ndai adalah hidup bersih, terutama tanta. Engkai maka tanta harus bersih ningen, banci kap lenga angka kalak pe hand sanitizer, tama tong cuci tangan, tapi man kai lenga teh kalak. Nah, ndai kerina perban tanta enda nge si banci maba virus enda masuk ku dagingta. Em kap arah babahta, arah matanta, arah igongta. Jadi selama tanta bersih, labo masalah. Tapi adi tanta kotor, mela sieteh kai ndai si jemak. Bagi aku, ntah enggo ka ndai kujemak handphoneku, ntah ka ndai enggo kujemak meja. Jadi la sieteh, mungkin tadi sudah ada juga orang si misalna lit ia maba virus. Jadi kita gampang terkena. Jadi em kap engkai maka gunanya kita harus hidup bersih, terutama lebe adalah cuci tangan. Jadi gundari pe lit sada budayanta, mela nai banci sikat si gundari salamen. Mela nai ta banci salamen gundari. Padahal kita rakyat Indonesia sebenarnya ramah, tapi engkai, karena adi kita salamen ras kalak, ertina bisa salah satu penyebab, apa namanya itu, memindahkan virus. Si salem si bere, endi kubere virus, ntah ninta ka. Iya. Mau salamen kita. Jadi salamen banci si bereken virus, banci si bereken virus enda ndai. Maka ulanai. Nah, si peduaken, mungkin masyarakat pe langa paham. Kai kin maka harus semprot-semprot? Salah sada sebenarnya mematikan kuman. Iya, iya, iya. Jadi sebenarnya enda labo masalah si aneh. Adi tuhulah kita menjalankan setiap wari. Me si pel nge rumahta setiap wari, Iya, iya. Aturna si pel. Nah, me si elap nge mungkin mejanta, entah seminggu sekali lagi setiap wari. Iya. Tapi mungkin pakai air saja. Tapi enda mungkin tambahi sitik. Iya. Virus enda ndai, virus COVID enda ndai, ia enda gampang mate. Iya. Gampang mate pakai air, pakai sabun. Iya. Pakai desinfektan. Desinfektan mungkin orang berpikir, "Kai kin desinfektan e?" Iya. Ya, karbol, wipol, So Klin, encage, apa? Lysol, ya. Lysol, udah itu Bayclin, Kaporit. Kaporit. Itu adalah jenis-jenis desinfektan. Nah, jadi adilah sebenarnya kita sadari bahwa ini sudah menjadi kebiasaan kita, ini labo masalah. Nah, jadi tapi kan mungkin kita, kalau kita sadari bahwa kita orang Karo ini sebenarnya orangnya tidak begitu pembersih. Aku harus kuajar, kuakui, aku ka pe harus kuakuinya itu. Nah, jadi apalagi memang kalak Karo lit sitik kelemahenna, Dokter. Adina si kuidah, apalagi kuta, lit nge labo sekali sada wari pe ridi bagi kira-kira, makana mon-mon perlu kal sikataken man temanta, jemaatta, gelahna penting kal bas ia mandi enda, minimal dua kali satu hari lah. Ence uga ia adina kita i kota misalna, uga kita membersihkan kamar mandinta, dapurta, sampahta, oke, membersihkan rumahta. Dahndu, terkadang mon-mon hal-hal yang tidak tidak terkadang mon terpikir kita la tiap wari kerjaken. La tiap wari kerjaken. Jadi kuakap perlu kal kuakap si edukasi, makana perlu kami penerangan bas kam nari gelah mengerti kal kerina rakyat enda, gelah kerina kal iangkana begitu kami. Memang adi biasana pe, adi perban Tanah Karo enda memang bergeh. Iya. Nah, biasanya satu kali satu hari mandi itu sudah jago juga. Aku pe marenda bagena ngena. Sada wari ke sehari, satu kali satu hari aja. Tapi di gundari, setiap aku keluar rumah, mulih, aku pasti ridi. Empat kali aku ku rumah, ndarat kari ku rumah, pasti aku ridi. E maka gundari adi enggo kudarat teku kudungi kerina dahinku lebe, berngi aku rumah, e maka ridi. Engkai? Kita darat nari. La sieteh enda kerina enda, udaranta enda siidah tempa bersih, tempa. Lang melala nge jenda kuman, virus, tah kai je melala. Tapi perban kita sehat, la kita kena. Iya. Nah, adi kita darat nari, e maka lit ka gundari nina protokol keluar rumah, protokol masuk rumah. Iya. Jadi kalau kita darat rumah nari, uis, sebelum masuk rumah, cuci dulu tangan. Tujunna kai? Gelah adi sibuka kari pintu, me lit gagangna. Iya. Gagangna me ndai adi enggo bersihken pernandenta ntah anakta rumah, pakai desinfektan, aturannya bersih kap itu. Iya. Buka kari ia, kita baba virus darat nari la kita kena. Iya. Entah pe kari rumah mis anak-anak, mis cinggolan, "Ma," entah "Pak," nina, mis kasih angkip. Iya. Itu bisa mengenai. Atau kita langsung tadi kita duduk nonton TV, ngambil minum. Makanya kalau kita sekarang, adi gundari harus berubah kita lebe kerina enda. Iya. Mulih kita darat nari, cuci tanta, mis kita ridi, uista enda pe adi banci mis sirendam, e maka kita banci beraktivitas i rumah. Oh. Jadi bage ia, darat rumah pe kita, adi ku darat pe kita, pakailah baju tangan panjang, ula lu pakai masker. Janah tan enda, adi lit hand sanitizer ta, memang situhuna setiap 20 menit harus kin sibersihken, engkai? Perban virus ras kuman e bas tanta nggeluh ia. Nggeluh ia. Jadi siidah nge enda bersih. Tapi adi mungkin pakai istilah kami kedokteran lit mikroskop nina, sinin, mbiar nge kita ngenin tanta adi la lenga icuci. Nah, jadi inilah yang bisa menyebabkan kenapa kami bilang tadi harus bersih. Karena rumah kita itu, halaman kita, mobil kita, kai si isentuh tiap wari, harus tiap wari ka sibersihken. Iya. Jadi kalau orang lihat semprot-semprot itu, setuhuna itu sebenarnya sebagai satu pemicu. Iya. Supaya kita semangat. Lang rumahta sendiri, dua kali sehari harus nge setuhuna. Iya, bersihkan. Bersihkan. Pel, ambil Wipol tadi, lap semua meja, lap gagang pintu, lap tarian mobil, lap setir mobil. Iya. Perban la sieteh. Iya. Kita entah kita pakai, entah siapa pakai mobil kita, kita saja, tapi mungkin aja di situ dia bersarang. Maka gundari kuncina adalah harus jaga kebersihan supaya virus itu tidak menempel sama kita. Nah, itulah kenapa sekarang pemerintah mengatakan, lit gunana kerina ban tong-tong cuci tangan ndai enggo kerina lebe-lebe rumah pe kerina masuk kam ku desa-desa pe gundari enggo semprotna. Iya. Em, situhuna si pentingna man banta, terlebih man masyarakatta, khusus man jemaatta GBKP, gelah mari ersada arih kita, ersada ukur kita, gelah olanai kita agak bandel sedikit, perban penatapen kami sebagai tangan perpanjangan Moderamen, bage pe ras pemerintahta, ras kepala dinasta jenda si enggo kami ndai ngerana-ngerana, maka mbue denga kita si la mengerti ras seenakna saja kita menuan hidup. Jadi em kap kami maka man banta pe kerina, semuanya sekarang sudah punya protokoler. Jadi bagi nina ndai dokterta, maka ku rumah pe kita, seh kenca kita bas pintuta, buka sepatunta, e makana cuci tanganta, e makana langsung ku kamar mandi, buka semua, mandi, e makana enggo banci kita menyentuh. E maka nina ndai bas kebersihen, tentu la banci lang setiap harinya harus bersihken mejanta, rumahta, dapurta, segala macam. Bage pe terlebih-lebih kamarta ingan tangan.